mis inmortales, yo soy Clio y este es mi canal, o solía hacerlo. Pose with the fans. Pose with the pose with the pose with the pose pose with the fans. Pose with the pose with the pose pose with the fans. Bueno, inmortales, tiene mucho que no me ven, han cambiado muchas cosas. Estoy en la uni, por fin, estoy en la UNAM, como les dije quería entrar. Y así que, pues pasaron muchas cosas. Para no hacerles el cuento largo, que si quieren luego se los cuento. Entré en un bloque lector muy grande, demasiado grande diría yo, o sea, creo que el año pasado terminé con 17 libros, o sea, para mí era muy poquito, porque años pasados había terminado con 50 y tantos y todo eso, y entonces, pues dejé de leer. Pero ahorita que estoy en vacaciones quiero volver a leer otra vez, y siento que me pasa algo muy curioso. Apenas vi un video que trataba sobre la excitación, sobre la... era algo como la excitación, sobre la estimulación, que te daban las redes sociales y cómo todo se volvía más rápido. Y me está pasando, porque cuando estoy leyendo, estoy leyendo este libro, estoy leyendo el Imperio Final, me está gustando, pero siento que no pasa nada. Y pasan varias cosas, porque, ya recordándolo bien, todavía no lo termino, estoy a 200 páginas, siento que como ya estaba acostumbrada a tantas redes sociales que era dame lo que quiero rápido, ahorita los libros me lo dan, pero un poquito más lentos porque ustedes saben que tienen que construir la historia. Entonces, quisiera hacer un video más a fondo hablando sobre este tema. Este no es este video. Este video se trata de libros que recibí estas navidades y mi cumpleaños, porque como ustedes saben, mi cumpleaños es el 23 de diciembre. Entonces ahorita les voy a enseñar algunos libros que me compraron. Si no me equivoco son 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 14 creo. Son 14 creo. Buen número. Bueno, pues empecemos por... Bueno, pues ya saben que estoy leyendo entonces lo dejamos a un lado. Me compraron, mi mamá y mi abuelita me compraron Homero, que es la Ilíada y la Odisea. Y me lo compraron porque tengo que leerlo en la escuela. Y es que vean qué tochote. Entienden que esto no es para llevar en el metro para leer, porque yo creo que con esto sí matas a alguien, inmortales. Entonces, apenas voy en la página 41, pero me está costando mucho leerlo. Siento que no es para nada mi estilo ni de narrativa, ni de escritura, ni de género, pero realmente me está gustando poquito. No mucho, tengo como varias, no sé si puedan ver, pero como varias cosas marcadas. Entonces, pues le estoy dando una oportunidad porque los tengo que leer para clases. Y si ahorita que estoy en vacaciones me cuesta trabajo, no se imaginarán cuánto me costará cuando regrese ya a la uni. Entonces tengo estos dos que son tomotes y estaba leyendo y tienen otros. Y los que quiero, sí o sí, ahorita que regrese a México, van a ser el de Oscar Wilde. Quiero el retrato de Dorian Gray y el fantasma y otros cuentos. Entonces, pues yo creo que voy a comprar más de esas ediciones. No me costó tanto, no les costó tanto dinero, costó creo que 300 pesos, entonces se me hizo una buena oferta. Luego pasemos por una saga que tenía abandonada porque los años pasados, 2021 y 2022, los había iniciado con La canción del lobo y La canción del cuervo y me habían encantado. Y ahorita me regalaron La canción del corazón, que yo creo que va a ser el primer libro que abandoné este año. Bueno, no abandonar, sino como pausar, porque en sí, definitivamente llevo 324 páginas y no pasa nada. Textualmente no pasa nada. No hay ni romance, no hay ni aventura, no hay ni nada. Siento que este libro es mi menos favorito. Y eso que yo esperaba que me gustara un poquito más, porque los dos personajes de este libro, que no los quiero spoiler, me gustaban. Pero en este libro no sé qué pasó, que ahora es como de... ¿Quiénes son ustedes y dónde están los de mis libros? Y medio entiendo lo que quiere dar el escritor, pero no. Entonces yo creo que este libro lo voy a abandonar. El siguiente no me lo compraron, sino que se lo saqué a mi abuela. Se llama La investigación. Es un thriller sobre desuscribir a la gente de su vida. Y también me está gustando. Sí lo estoy leyendo un poquito más lento. Voy en la página 186. Me está gustando, sí, pero hay como una historia de amor que no me termina de convencer, entonces también... también algo que no les conté, es que estoy leyendo varios libros al mismo tiempo. Estoy leyendo La investigación, La canción del corazón, que ustedes saben que tal vez abandone, El imperio final y
La Ilíada. O sea, estoy leyendo estos libros por mientras. No he terminado ninguno. Yo creo que el que voy a terminar va a ser el Imperio Final. Lo voy a abandonar. 100% creo que sí. Abandonar es un agacho. Yo creo que nada más le voy a dejar a un lado y voy a seguir leyendo otros libros. Y ese también lo pienso terminar porque sí me está gustando, solo que les digo, la historia de amor no es para nada mi estilo. Por otro lado tenemos que me regaló mi novio, que es Alicia a través del espejo, que es la segunda parte de Alicia en el País de las Maravillas. Pero este libro tiene algo que está ilustrado, o sea, pueden ver que tiene diferentes ilustraciones. Está muy bonito, o sea, se me hace muy cutie este libro. Y lo que más me encanta es el tipo de papel, porque es papel fotográfico, o sea, de revista. Está muy bonito. También mi novio me regaló una lección de tinta y venganza, que, si mal no recuerdo, que aquí leyendo rápido la sinopsis, es de 5 chicas, mueren 5 chicas y fueron muertes violentas. Y ahora la escuela, porque creo que esto pasa en una escuela, es como, y quieren saber quién es. Entonces, thriller, que es una película. El thriller me gusta mucho, está siendo de mis géneros más llamativos, aparte de la portada está hermosa. Sinceramente yo creo que por eso me lo compró. Por otro lado también tenemos que también me lo regaló mi novio, que es Un verano italiano, que para los que no sepan me metí a italiano. Para mi titulación me piden saber un idioma, entonces estoy con italiano y sinceramente me está gustando mucho. Aparte ustedes saben que yo quiero ir como a Italia. Hay varios lugares que me gustaría ir, más que nada por la comida, porque pues, ya saben. Pero también para conocer su historia. Creo que tiene una historia muy bonita. Entonces me regaló que es de una chica que pierde a su mamá. Se muere su mamá pocos días antes de que ellas vayan a realizar su viaje a Italia, donde la mamá pasó su último verano antes de tener a su hija. Pero lo que raro que pasa aquí es que estaba leyendo la sinopsis apenas, que cuando la hija va a Italia se encuentra a su mamá joven, o sea, es como si viajara en el tiempo. Esto me gusta mucho. También tengo que me lo regaló una tía, que es La última astrónoma. No sé de qué trata, pero sé que esta autora es una autora bestseller. O sea, si no mal, es que, si escribiera de Hace una vez un corazón roto, El bosque de las cosas perdidas, La maldición del mar y Caraval. Creo que es autor. No estoy segura si es autor o autora. Es autora. Entonces me lo regaló. La portada igual estaba muy bonita. También regresando por las cosas que me compró mi novio, Lobizona. No sé de qué trata. Creo que es de hombres lobos, obviamente. Y pues no sé, la portada también está bonito. Me lo compró más que nada por la editorial, porque ya le dije que esta es una de mis editoriales favoritas. Entonces pues veremos de qué trata. Por otro lado también tengo otro que se lo quité a mi abuela, que es propiedad que es el diario de una chica, o sea, textualmente eso dice la narración. Es el diario, entre diario y vida de una chica que se ve envuelta en varias cosas no tan buenas para su edad, como, pues, es que no sé si puedo decir esas cosas, pero cosas que tú consideres que no están bien. Bueno, sí, no, eso. Debate, no hablaremos de eso, pero sí es la vida de una chica problemática, con varias cosas que ver sobre el sexo, su sexualidad, el alcohol, las fiestas, los chicos, o sea, es un poco de todo. Ahorita estoy cambiando un poco mi estilo de lectura, porque ustedes saben que antes leía puro juvenil y ahorita estoy tratando creo que todo es juvenil. Bueno, estoy tratando de ya no leer tanto juvenil. Y ahora estos que sí son así, se los voy a enseñar. Me compré, bueno, mi abuela y yo compramos la saga de Nacidos de la Bruma. Son estos. Tengo El Imperio Final, El Pozo de la Ascensión y El Héroe de las Eras. Me lo compré porque ustedes saben que no, bueno, sí, hace como 2 años leí el Antrix, que si no mal equivoco ha de estar por acá. No, ha de estar en alguna parte de ese librero, ha de estar. Entonces me gustó mucho en ese tiempo el Antrix. Brandon Sanderson no es mi autor favorito, porque pues solo he leído un libro, ahorita tengo 3. Pero en este libro me gusta mucho. No soy muy de fantasía, pero como les digo, me está gustando, pero a veces siento que no pasa nada. Pero creo que es más por lo que pasa con las redes sociales. Entonces me compré lo estoy leyendo. Estoy a nada de terminarlo. Estoy leyendo
en promedio de 60 a 100 páginas diarias. No es mucho, pero es algo. Solo me quedan 3 libros. El último es el libro de los espejos. Este sí tengo muchas ganas. Y textualmente este libro me costó menos de 100 pesos en Amazon. O sea, signo ofertas, amigos. Habla de un editor que le llega un manuscrito de un chico en los 80 viviendo su vida en Oxford. Habla sobre la sexualidad, la relación que tenía con su maestro, pero también nos narra un misterio. Un asesinato que hace mucho se cerró, pero ahora se va a volver a abrir, no solo por el manuscrito que le mandan, sino también porque una periodista quiere encontrar la verdad. O sea, se me hace muy interesante porque ustedes saben que yo me quiero dedicar al ámbito de las editoriales, lo que hay detrás de que tú tengas este libro en tus manos y todo eso. Entonces, eso me llama mucho la atención y es un misterio. Entonces, este año quiero leer misterio, fantasía, pues romance, porque ustedes saben que soy la fanática de los romances. Pero sí, este libro me llama mucho la atención. La portada sí es horrible, pero me llama mucho la atención. El siguiente también es un thriller. También me costó menos de 100 pesos, 100 páginas. Es La Sospechosa. Este es de una, si no estoy mal, periodista que va a Tailandia a investigar un misterio de 2 chicos que murieron. Pero ella se ve envuelta en más cosas. O sea, como que la investigación empieza a apuntar que ella tuvo algo que ver. Entonces me llama mucho la atención sobre eso. Ustedes saben que soy muy apegada a los thrillers. Me gustan mucho o me disgustan. Nunca hay un punto medio y espero que no me decepcionen porque pues son caros los libros. Entonces si me decepcionan me duele el codo. Y el último libro es el que yo estaba esperando que me llegara para pues hacerles este video, que es El extranjero, que es un chico que se le muere la mamá y tiene que ir a ver qué pasa. Entonces, yo les voy a decir, yo siempre he sido muy sincera con ustedes. Este me lo compré porque vi una frase que me gustó en TikTok y yo dije, lo necesito. 45 pesos, súper chiquito, me lo compré. Aún no lo quiero leer. Sinceramente ya siento que con los 4 libros que estoy es suficiente. Pero sinceramente siento que este va a ser uno de mis libros favoritos del año. Últimamente me estoy yendo más por la parte filosófica. Para empezar por mi carrera, tengo pensamiento filosófico. Y me está gustando mucho, me está llamando mucho la atención como salirme de mi zona de confort para leer libros. Y siento que este es algo que mi yo de hace un año no leería, pero que este año lo voy a leer. Así que esto ha sido todo, mis inmortales. Sinceramente creo que fue un video muy rápido. Ustedes saben que hablé muy rápido. Y pues espero regresar ya, espero contar con su apoyo. Y ya saben que esta vez no los voy a dejar. Así que esto es todo por el video de hoy, mis inmortales. Nos vemos el próximo domingo en otro video de la vida desastrosa de Clio entre libros. Así que no olviden seguirme en mi Instagram y TikTok. En los dos aparezco como Clio entre libros. Bueno, no, mentira. En mi Instagram aparezco Clio Libros. En mi TikTok sí soy Clio entre libros. Y ahí podemos estar más al pendiente. Estoy más activa en Instagram. No tanto sobre libros, sino más como sobre mi vida y esto. Pero si quieren darse una vuelta, son bienvenidos. Así que nos vemos el próximo domingo. Nos vemos, inmortales.